Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 31 Me. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, alokazyon Lazournen bann Zanfan demen, in annan plizyer mesaz ki'n ganny anvoye, enkli pour Prezidan Ramkalawan, ki met bokou lanfaz lo lepanouisman e proteksyon zanfan. Lasanble Nasyonal i aprouv par 20 vot pour e 8 kont pour aboli lalwa Konsey Nasyonal pour SIDA. Senk lorganizasyon non-gouvernmantal i benefisye atraver dezyenm edisyon lasistans finansyel par Fondasyon Seychelles Breweries. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless pe aprezan ofer son bann kliyan en servis unlimited wireless broadband avek bi donn kliyan plis valer pour zot larzan. Group Legliz Advantis Perseverance i organiz en lamars pour komemor mwan sansibilizasyon kont drog. Nou vwar bilten an detay aprezan. Minis responsab pour sanzman klima, Flavien Joubert, in dir ki son departman in etabli en seksyon boner sa lannen ki pou kordin devlopman bann proze. Sa i enkli bann proze ki ganny fer an servan lasistans finansyel ki pei i gannyen avek UNDP. Minis Joubert ti pe reponn kestyon konsernan fon ki Sesel i gannyen pour konbat sanzman klima pandan rankont piblik ki pe fer dan distrik Anse Royale. En lot pwen konsern ki zabitan sa distrik in leve i bes dan popilasyon Seselwa. Lobzektif se pour nou pa servi nou taxpayers' money ki byen limite e servi li dan lezot keksoz, par egzanp dan ledikasyon oubyen menm lasante. Zis pour reasir ou ki Prezidan in koz Loss and Damage Fund. Lo kote enternasyonal, Prezidan i fer bokou sa bout politik. E nou kont lo li pour li fer bann statement e rod bann sipor. Me lo kote nasyonal, nou'n fek fini met an plas boner sa lannen avek lasistans UNDP, nou Project Development and Coordination Section, ki nou le fer ki tou nou bann proze i ganny kordinen dan en fason byen, an ord, e nou annan en rapor ganny prodwi lo la. Akote sa, pour klima li menm, nou annan en Climate Finance Advisor sorti Commonwealth ki'n antre dan pei, ki depi le 17 Avril i pou la avek nou pour 2 an. E enn son bann assignment ki i annan pour fer, se prepar en plan lenvestisman e apre defini bann sours finansman e osi prepar bann lenstitisyon nasyonal pour zot kapab access finans avek bann fon parey Green Climate Fund ek bann lezot fon ki annan enternasyonal. Ki gouvernman i annan pour fer pour ankouraz, ankouraz zot pour fer plis zanfan? Popilasyon, ler zot fer zot resansman, normalman i enkli Seselwa ek etranze. E sa ki zot ti vwar, se i annan anviron 20,000 etranze, 80,000 sitwayen. Me sa bann sif i bouz bouze, akoz par ler ou ganny Seselwa ki retournen, byensir i annan lanmor, etsetera, i en pti pe dinamik, me selman se sa tandans ki zot pe vwar. Demen, le 1er Zen, lazournen lafet bann zanfan, en zour selebrasyon pour bann zanfan avek plizyer aktivite ki'n ganny organize. Parey labitid, i osi annan bann mesaz bonn swe pour bann zanfan e osi mesaz refleksyon ki promouvwar byennet bann zanfan. Parmi bann mesaz ki nou'n resevwar, i sorti kot Prezidan Larepiblik, Minis pour Ledikasyon, Minis responsab Zafer Sosyal e parti United Seychelles. Prezidan Wavel Ramkalawan i konmans son mesaz avek bann meyer swe pour bann zanfan. I dir i krwar fortman ki zot annan gran potansyel e pouvwar pour fer bann bon desizyon personnel ki pou fer nou pei enn ki meyer. Prezidan i azoute ki konman bann adilt, nou annan en misyon enportan pour protez e fer grandi bann zanfan ki a fer zot grandi byen e aprann dan en monn ki valoriz zot. In dir ki gouvernman i oule fer sir ki bann zanfan i ganny akse avek bon kalite ledikasyon e swen lasante pour ki zot a kapab santi zot sen e sof dan en monn kot zot kapab zwe anpe e dekouver nouvo keksoz. Prezidan in demann bann zanfan pour servi zot imazinasyon e kreativite pour fer nou pei e lemonn vin pli meyer, e azoute ki zot nide e rev i osi konte Alor, rev pour en meyer lavenir. In remersye bann paran, ansenyan e lezot dimoun ki pe gid bann zanfan e demann bann zanfan pour annan imilite e pour kontinyen ekoute e aprann atraver zot sazes e leksperyans. Prezidan Ramkalawan i termin son mesaz par demann bann zanfan pour zot pridan e atantif fas a bann danze ki kapab anpes zot realiz zot rev e potansyel. Lot mesaz sorti kot Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, demann bann adilt pour pran responsabilite pour gid zanfan e kree sa lespas pour kiltiv en relasyon fonde lo lanmour enkondisyonnel, senserite, respe e bon sirveyans. Sa i ava permet nou zanfan pour eksplore, zwe, aprann e grandi dapre vites zot prop devlopman. I dir ki Minister Ledikasyon i rekonnet rol enportan ki i annan pour formen e enfliyans fitir nou zanfan. Alors, i esansyel ki i adopte en sistenm ledikasyon enkliziv ki siport e zwenn bezwen e lentere zanfan. Pour sa zour spesyal, i pe enplor tou paran, dimoun ki ansarz zanfan, tou edikater e lazans relevan pour kontribye kolektivman pour protez lentere nou zanfan e non pa servi zot pozisyon pour abize e detri zot linosans. Bann zanfan i annan letan pour tou keksoz, la i letan pour konsantre dan zot letid e prepar pour zot karyer, pa les okenn lobstak detri zot lepanwisman. Konsey sorti kot Minister Ledikasyon. Fet byen, me pa oubliy bann ki pa osi sanse parey zot, Minis responsab Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in dir dan son mesaz. In lans lapel avek tou paran, fanmir e tou lezot dimoun dan lasosyete pour zwenn ansanm pour ede ki bann zanfan i devlop byen. Madanm Francourt i osi fer remarke ki zanfan i merit ganny lanmour e sipor dan sa staz enportan dan zot lavi, kot zot ankor inosan e zot pe ganny elve. In demann bann zanfan pour apresye bann keksoz ki senp dan lavi, parey lanmitye, lanmour, rekonesans pour zot paran, ansenyan ek lezot. E kanta parti United Seychelles, son dirizan, Dokter Patrick Herminie, in osi met lanfaz lo lenportans pour devlop kapasite, abilite e ankouraz kreativite parmi bann zanfan pour ki fitir zenerasyon i kapab vin pli for. United Seychelles in demann gouvernman pour met an plas bann mekanizm pour amelyor kalite lavi dan pei e promouvwar lasante zanfan. Lasanble Nasyonal in aprouve pour aboli lalwa ki ti kree Konsey Nasyonal SIDA. 20 manm ti vot pour e 8 ti vot kont. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n anmenn sa prozedlwa. Desizyon pour aboli Konsey Nasyonal pour SIDA i an lyen avek polisi gouvernman pour redwir lakantite lorganizasyon semi-otonom ki annan dan pei e ki ganny gouvernen par en board. Desizyon in vin apre ki Konsey Minis e Minister Lasante in evalye sitiasyon e konstate ki travay pour lit kont HIV SIDA i kapab ganny fer otreman. Msye Afif in dir ki bann progranm kont HIV SIDA i normalman fer par Minister Lasante, Lazans Swen Lasante, Lotorite Lasante Piblik e plizyer lezot lorganizasyon. Konsey Nasyonal pour SIDA, li, pa ti kree pour fer sa bann progranm. Li ti ganny kree pour propoz lalwa, polisi, stratezi, plan, etsetera, ek gouvernman atraver Minister pour Lasante, pour kordin travay bann diferan akter dan domenn VIH ek SIDA, pour fer swivi, evalyasyon ek rapor lenplimantasyon bann diferan polisi, stratezi ek progranm, pour mobiliz resours pour diminyen sa maladi e bann lezot maladi ki asosye avek sa bann menm konportman ki favoriz transmisyon HIV e osi bann lezot maladi. Ler nou analiz sa bann sitiasyon, sa kat fonksyon, Minister Lasante dan son lansanm i deza pe fer sa menm kalite travay pour tou lezot maladi. Apre prezantasyon Vis Prezidan, bann manm ti fer deba lo sa prozedlwa pour aboli lalwa Konsey SIDA. Zis Council ki pe sorti, promosyon pou reste, enplimantasyon pou reste, kordinasyon pou reste. Petet donn nou sa reasirans ki gouvernman dizour pou donn tou sipor pour ki bann dimoun ki pe soufer avek sa bann kondisyon maladi, ki zot pou kontinyen resevwar tou zot tretman, menm petet i kapab al en pe pli alaoter ki nou pe gannyen. Nou annan en plan nasyonal kot i konsern HIV AIDS, en strategic plan, ki bezwen kontinyen ganny enplimante. E Sesel, ki form par Plizyer lorganizasyon enternasyonal, WHO, UNAIDS, kot dayer nou resevwar en kantite sipor teknik, finansyel avek sa bann lorganizasyon. Nou konman en pei, nou pou bezwen kontinyen dan sa bann lobligasyon e sa bann set target ki'n ganny set. Kanser, maladi kardyovaskiler, latak, tansyon, dernyen ki'n vini, coronavirus, obesite, sirtou parmi bann zanfan. En keksoz ki nou pa koz bokou lo la, se bann blesir e dimal ki dimoun i gannyen dan travay, dyabet, bann maladi respiratwar, Alzheimer, otizm, tansyon, si mon pa ankor mansyonnen, bann lezot maladi mantal e menm dengue. So, i annan tou sa la, e HIV AIDS i osi dan milye tou sa la. Prezan ki mannyer nou zer tou sa la, nou konman en pti pei, avek en pti gin resours imen, me pli enportan ankor, kontrent finansyel. Lentansyon nouvo ladministrasyon, se ki mannyer nou fer plis avek mwens. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Manm ki kont? Lo formal third reading, National AIDS Council of Seychelles Repeal Bill 2023 as amended, 20 manm in vot pour, 8 manm in vot kont e 0 abstansyon. Donk Bill in pase par Lasanble. E dan Lasanble yer, Minis pour Zafer Entern ek bann o zofisye dan Departman Lapolis ti pe reponn kestyon lo leta bann kamera sirveyans dan lavil e dan son zalantour. Asistan Komisyoner Lapolis Antoine Desnousse ti dir ki lapolis pe anvizaze etabli en sistenm kamera sirveyans nasyonal ki konpreansiv e ki a kapab relye avek bann kamera sirveyans prive. Sa bann kamera i enn bann sours ki lapolis i servi dan son loperasyon toulezour pour lalit kont krim. Par kont, Msye Speaker, nou konn sansibilite ekspozan piblik lenformasyon vizavi sekirite, i pour sa rezon ki, Msye Speaker, nou lapolis pa krwar ki nou dan en pozisyon pour devwal lenformasyon ki lapolis i krwar i kapab poz en risk pour sekirite entern, parey kot demann ki kantite kamera ki pa pe fonksyonnen. Sa ki mon kapab partaz avek nou Lasanble, se ki nou annan 65% nou bann kamera ki pe fonksyonnen an plen tan. Ranplas bann kamera i en proze kontinyel, depandan lo bidze, ki pour sa lannen nou resevwar en sonm 900 000 roupi an plis pour sa proze. Vi ki nou anvi etabli en sistenm kamera nasyonal e konpreansiv. Nou le link tou nou bann kamera lo en platform nimerik ki kapab ganny kontrole e sirveye dan nou sant komann, ki sa i a kapab ed nou ek nou sistenm komann e kontrol. Nou le osi konekte bann kamera ki pe ganny enstale e servi par tou lezot lazans dan gouvernman e parastatal lo sa platform. I enportan note ki Team Drone Lapolis i osi zwe en rol tre enportan dan sirveyans dan Victoria, otour lavil e menm dan bann lezot distrik. Senk lorganizasyon non-gouvernmantal pou byento kapab realiz serten zot bann proze, la ki Fondasyon Lakonpannyen Seychelles Breweries in aksepte pou asiste zot. Sa i dezyenm group lorganizasyon ou endividi ki benefisye avek sa finansman depi ki sa fondasyon ti lanse anviron en an pase alokazyon komemorasyon son 50yenm laniverser. I annan en total 1 milyon roupi ki pou distribye ant sa bann lorganizasyon depandan lo kou zot proze. Lasosyasyon bann dimoun ki pa trouv kler oubyen ki annan problenm vizyon, SABV, Lakademi Basketball Bel Air, Fondasyon Elle ki konsernen avek bann size lasante seksyel e reprodiktiv, sirtou parmi bann zenn fiy, lorganizasyon sipor HIV SIDA, HASO, e en dezyenm Fondasyon Elle, sa fwa si Fondasyon Elle Sesel ki reprezant diferan lentere ki konmans par let L, parey lanvironnman ek ledikasyon dan lakominote Port Glaud, i sa senk lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe benefisye avek dezyenm edisyon finansman par Fondasyon Lakonpannyen Seychelles Breweries. Sete Direkter Egzekitif sa lakonpannyen, Msye Conor Niland, ki ti prezant zot avek zot let ki konfirmen ki zot in kalifye. Zot parmi 24 lorganizasyon ki pli boner sa lannen ti fer laplikasyon pour benefisye atraver en sonm 1 milyon roupi ki Seychelles Breweries pe met a dispozisyon bann lorganizasyon e menm endividi ki anvi realiz kek proze. I fer dezyenm group ki benefisye avek sa donasyon depi ki sa lakonpannyen ti demar sa linisyativ atraver son nouvo fondasyon ki ti lanse an Zilyet lannen pase alokazyon son 50yenm laniverser. And the feedback we got from the awardees and from the recipients was really, really fantastic for myself, for us as a business, for all of the employees that have been involved in the projects as well. This is something that we have worked with our employees directly. This is a program whereby we receive submissions from organisations or from project groups, and then we use a group of our own employees specifically who look through the projects and actually score them accordingly. So we feel it's a very fair and equitable way of making these submissions come to life. And as I said, it's all about really giving back to the community, and that's why it's important to us. You know, I feel very passionate about this. I think it's something that I hope will grow this year, will grow into the future. And I hope in 50 years' time, the Seychelles Breweries Foundation will still have a place within Seychelles Breweries. Lasosyasyon bann dimoun ki pa trouv kler oubyen ki annan problenm vizyon, SAVI, e ki annan anviron 40 manm, pou benefisye avek trwa kalite lekipman ki enkli bann telefonn mobil spesyal. Sa pou benefisye nou en kantite, Shirley, akoz i en bann lekipman ki nou ti toultan anvi gannyen pour nou lasosyasyon, akoz i pou ed bann dimoun ki aveg ek parsyelman aveg. Par egzanp, sa Juliet Braille Embosser, i en lekipman vreman fantastik, en. Par egzanp, si ou le print en keksoz from any newspaper, i pou print li an Braille. Sa dezyenm keksoz ki nou'n demande se BlindShell Classic Phone. Li en telefonn ki annan speech, byensir, pour bann dimoun ki aveg kapab servi. E i en telefonn ki ase senp pour servi akoz i en telefonn bouton, i pa en smartphone. So i pou pli fasil pour bann dimoun, espesyalman ki'n perdi vizyon pli tar dan lavi, pour zot osi kapab kominike, kapab al lo internet, servi WhatsApp, fer zot prop emails pour zot vin pli endepandan. Trwazyenmman, i annan sa Arc Reader. Li i en very powerful equipment. I en lekipman ki depi plizyer lannen mwan mon ti anvi ganny li personnelman, akoz i en lekipman ki pou kapab permet nou kapab lir nenport ki printed documents. L, basically, nou reprezant lanvironnman, ledikasyon, leritaz avek listwar. Akoz distrik Port Glaud, ou konnen, antoure avek en gran national park, nou annan de Ramsar site, nou annan de marine park, so sa konponan lanvironnman i tre vizib dan nou distrik. Apre osi, si ou fer bann sen parey Mont Dore, Mare aux Cochons, i annan nou bann artifak istorik, ekonomik sirtou, so listwar avek leritaz i antre ladan. Apre tou sa bann keksoz i anglobe dan ledikasyon. E nou, nou pe target pour regroup kominote Port Glaud, pour edik zot, pour sansibiliz zot, pour kree awareness pour lenportans sa bann keksoz ki mon'n mansyonnen. Nou lannen finansyer i konmans le 1er Zilyet ziska le 30 Zen. Apre ki CSR ti ganny aboli, lakonpannyen ti pran desizyon pour kontinyen asiste lakominote, pour give back dan lakominote. Nou resevwar bokou demann pour sponsorship. Alor, lakonpannyen ti pran desizyon pour fer en fason ki pli striktire ler nou pe konsider bann request donasyon ki nou gannyen. E vwala kot lide fondasyon ti vini. Ler nou ti anonse lannen pase, lakonpannyen ti commit 2 milyon roupi anba fondasyon, ki fer ki premye lanmwatye lannen, nou ti donate lavaler 1 milyon roupi. E la dezyenm lannen, larestan milyon in met available pour bann beneficiaries. Pli tar sa lannen, Fondasyon Seychelles Breweries i ekspekte fer en lot lof pour lasistans. Dimoun ki pran servis internet avek Cable and Wireless i aprezan annan plis swa dan kalite servis ki zot peye. Sa pe posib apre ki sa lakonpannyen in lans son servis Unlimited Wireless Broadband. Cable and Wireless in osi revwar son bann servis internet ki deza pe ofer, ki anmenn plis benefis pour son kliyan. Avek bi donn kliyan plis swa e asire ki zot satisfe avek kalite servis ki i ofer, Cable and Wireless in ofisyelman entrodwir son servis Unlimited Wireless Broadband, en servis ki i pa ti pe ofer. I annan trwa package. Nou pli bon marse i 899 roupi, enn dan milye i 1299 roupi, apre sa enn pli ser i 1599 roupi. So li mannyer i marse, nou annan li both postpaid, ki ou pey tou le mwan, ou ganny en bill, apre nou annan son prepaid version, menm pri toulede. Son versyon prepaid, ou zis al kot ou laboutik, kot ou fer ou top up, ou top up ek sa amount, 899 oubyen 1299 oubyen 1599. E sa marsan pou met sa lo top up, lo nimero sa bwat, e you good to go pour 30 zour. So nou premye package, nou annan en daily FUP of 15 GB, nou dezyenm i 20 GB, e nou trwazyenm i 25 GB. Cable and Wireless in osi anonse ki in ogmant lakantite GB ouswa internet ki en dimoun i kapab servi dan en zour. Sa i sirtou pour bann dimoun ki pey pour en servis internet unlimited. I napa okenn network dan lemonn ki ofer keksoz unlimited, ki sa unlimited offer i unregulated. So ou bezwen manage li in one way, shape or form pour fer sir tou dimoun i ganny en bon experience. Lo nou FTTH network, fiber to the home network, nou annan de kalite package. Nou annan en package ki ou ganny monthly allowances, apre nou annan en package ki unlimited. Vi ki nou'n lans unlimited lo sa wireless, ler ou apply pour en fixed service fiber, obviously, pran en pti pe letan, less than 5 zour pour vin enstale. Selman si ou pa kapab esper nou, nou pou kit enn sa bwat ek ou, wireless, ou servi ou internet, akoz pa bezwen kab nanryen. Ziska ler manrmay i vin mete, ou rann nou sa bwat. En lot benefis ki bann kliyan Cable and Wireless in gannyen, se ki YouTube ek Netflix i aprezan gratwit pour dimoun ki annan en unlimited home broadband. Sa i vedir ki menm si en dimoun i download ouswa get fim lo sa de platform, zot lakantite internet pou reste parey. In spite ki nou'n fer sa la, nou ti kapab pa fer li nou, akoz less than 10% ki hit daily FUP ozordi avan nou fer sa bann sanzman. Tou sa bann nouvo benefis ki sa lakonpannyen pe ofer i form parti selebrasyon zot 130yenm laniverser ki pou an Novanm sa lannen. Legaliz kanabis ki en traizon anver proteksyon bann zanfan, zenn e lafanmir, e non a kanabis, gard zot promes pour protez nou, ti de parmi bann slogan ki en group dimoun ti pe servi dan en lamars. Sa lamars ki Legliz Advantis Perseverance in organize ti pe fer pour sansibiliz kominote Perseverance lo danze drog. Sa lamars ti fer yer apremidi Perseverance 1. Nou pa oule drog! Non, non, mersi, mon korek! Se avek slogan "Drog non mersi, mon korek" ki sa lamars ki group Legliz Advantis Perseverance ti komanse. Sa lamars ki ti'n anmenn ansanm detrwa group parey Divizyon pour Prevansyon, Tretman e Reabilitasyon Labi Sibstans, ansyen APDAR, CARE e lezot, ti pe fer avek bi sansibiliz kominote Perseverance lo danze drog, spesyalman son lefe lo bann zenn. Mon krwar i ava fer loner pour Sesel, pour nou zanfan. Sesel in fini pe tonbe. Tou sort kalite kalamite i rantre, i fer mal. Ler ou pa ti ankor vin en paran, ou pa ti santi, be ozordi letan ou en paran, ou santi. Alors, mon solider avek bann paran, mon solider avek nenport ki dimoun ki pe vwar, bann dirizan, ki zot osi, zot ava fer plis zefor pour kapab elimin bann keksoz parey, pa zis drog, i annan lalkol, i annan prostitisyon, i annan tou. Nou bezwen fer en fason pour elimin li, nou bezwen rod Bondye. Akoz lo nou menm, i pa pou egziste, i pa pou zanmen arive, nou bezwen rod Bondye. Dan tou fason ki nou kapab, nou rod Bondye, nou demann Bondye pour donn nou sa fason pour nou kapab retir bann keksoz ki pa esansyel dan nou lavi, ki pe detri nou, pe detri nou zanfan, nou pou napa en zenerasyon demen. Lamars ti komans kot biro ladministrasyon distrik Perseverance 1, desann kot roundabout e pas kot bann condominium. Mon swazir pour reste rezilyan. Mon swazir pour reste rezilyan. Apre, zot ti redesann kot Kordgard e fini kot car park kot bann nouvo flat. Kot la, zot ti sant plizyer kantik e fer en moman refleksyon. Ler nou pou kit isi. Ler nou pou kit isi. Sa ki nou bezwen esey siprimen, se pese. E ki mannyer nou kapab siprim pese? Se donn Bondye en sans dan nou lavi. Savedir sa lekor ki'n donn nou, annou prezerv li, annou pa les li ganny afekte oubyen ganny abize avek bann sibstans ki kapab detri li. Anmenmtan, bann partisipan ti pe partaz bann progranm aktivite ki zot ekspekte fer pour komemor sa mwan sansibilizasyon lo drog. Drog i enn bann problenm ki pe min nou sosyete ozordi, e nou war bokou zanfan ganny afekte dan zot letid, dan zot lavi. Nou war bokou zanfan pa kapab fini lekol akoz zot involve dan drog en fason ou en lot, swa zot paran, swa zot bann peers. So nou krwar ki sa lamars i pe revey moral e lespri nou bann fanmir Perseverance pour ki zot kapab konpran ki i en lager. I en lager ki i pa zis gouvernman, i pa zis lapolis, me legliz, kominote, nou tou. Mon remersye Bondye ki APDAR i la, CARE i la, lapolis i la, e bann zenn legliz Advantis, nou determinen pour ki nou kapab, nou krwar ki bokou bann zenn ki war nou, bann fanmir ki war nou, zot pou kontinyen. En gran plezir pour nou join sa lamars ki Seventh Day Adventist in fer, akoz parey ou konnen, nou kanpanny, en kanpanny prevansyon avek rezilyans kont drog, labi lalkol, tousala, sirtou target zanfan. E lefe ki nou konnen nou tou pour dir drog avek lalkol i en gro, gro fleo, malerezman, pour nou pei. E bokou viktim se zanfan. Apre, i annan bokou nou bann zenn, bokou paran, manman, papa ki pe mor tro boner akoz labi drog, labi lalkol. Alor, pour nou, CARE, nou'n vini pour aport nou soutyen, akoz i sa menm lalit ki nou osi nou pe anmennen. Alor, nou'n vin siport Seventh Day Adventist ozordi, nou ti a kontan vreman remersye zot pour organiz sa lamars dan kominote Perseverance, akoz tousala i enportan, akoz i form parti sa sansibilizasyon, sa raise awareness, parey nou dir an Angle, pour kree, pour tous konsyans dimoun, pour fer konnen, pour dir, be sa i pe arive bokou dan nou pei, me i pa normal, i pa byen, nou bezwen fer tou fason pour nou kapab redwir li. Sa lamars sansibilizasyon kont drog i form parti kalandriye aktivite Legliz Advantis Perseverance pour mwan Me. Msye Raymond Hoareau, ki reste Amitié Praslin, i antre dan sa group santeneryen. I 13yenm dimoun lo sa lalis 100 an e plis, e sel zonm lo sa lalis. Msye Hoareau ti ne le 30 Zen 1923. Aze 100 an, Msye Raymond Hoareau i ankor annan lazwa de viv. I kontan danse, menm si napa lanmizik ki pe zwe. I osi kontan zwe. Parmi bann kado ki son bann zanfan in donn li, i annan bann pistol ki pis delo. An tou, i annan set zanfan, 34 pti zanfan, 42 aryer pti zanfan ek 13 aryer aryer pti zanfan. I ti osi ganny en pannyen sorti kot Prezidan Larepiblik, Reveran Ramkalawan, e en lot sorti kot Minister pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter. Msye Hoareau in ganny frape avek maladi a laz 98 an. In ganny COVID-19 e pli tar ti ganny en pti latak. I dir nou ki i santi li ankor for. Ben wi, kamyon, loto, lot keksoz, delo sale, kannot, tousala mon fer. I reste avek enn son pti zanfan ek aryer pti zanfan dan lakaz ki in konstri li menm. I ti fer lakaz ant la, i ti annan 80 an ziska 85 an. I fer li tousel. E i ti anvi fer li tousel. Sa rezon ki i fer li tousel, i ti anvi fer keksoz. Pour i pe viv dan son lakaz, i dir wi, i a viv ziska i a mor dan son lakaz. Mon profit lokazyon, mon pas en mesaz ek bann dimoun ki annan bann vyeyar kot zot, pa abandonn zot. Okontrer, okip zot, akoz i annan blessing dan zot. Pa trik zot, pa anbet zot. Akoz la ou gete zenerasyon ki pe okip bann vyeyar, se bann dimoun aze. I nepli annan zenes ki le fer sa. I bann dimoun middle age. I annan 13 dimoun Sesel ki annan 100 an e par lao. Msye Hoareau i sel zonm dan sa lalis. An se moman la, nou annan trwa dimoun lo Praslin ki annan 100 an montan, nou annan de madanm avek en msye. I annan Madanm Antonia Antoine, ki li i en zabitan Baie Sainte Anne. Apre i annan Madanm Evangeline Joubert, ki fek ganny 100 an an Zanvye. E la, ozordi, nou annan Msye Raymond Hoareau, ki li in ganny 100 an. Dimoun pli aze Sesel i Madanm Marguerite Pouponneau, sorti dan distrik Saint Louis, ki aze 111 an. E nou swet Msye Hoareau en bon aniverser. E zis pour fer en koreksyon, Msye Hoareau ti ne le 30 Me e non pa le 30 Zen, parey ti'n ganny dir oparavan. Dyosez Anglikan e lafanmir Jong Him in anonse ki servis fineray ansyen Larsevek Emerit French Jong Him pou fer semenn prosenn, Vandredi le 9 Zen, Katedral Sen Pol. I pou ekspoze apartir midi ziska 1h30 apremidi pour piblik ki ti a kontan vin rann li zot dernyen omaz. Servis fineray pou fer 2h apremidi e i ekspekte an direk atraver internet. Apre sa, lekor ansyen Larsevek Emerit French Jong Him pou antere an prive. Ansyen Larsevek Emerit French Jong Him ti mor lopital Sesel semenn pase, kot i ti pe trete, i ti annan 85 an. E zis pour atir ou latansyon ki miting piblik ki Prezidan pe fer demen i pou dan distrik Mont Fleuri, e sa pou fer kot lekol segonder apartir 5h apremidi. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware. E pour bann zanfan, nou swet zot en bonn fet demen.